A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Nyei muoz-doic mbuo, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndo waac, kungx maaih nduqc dauh zien-zien nyei Ziouv hnangv. Mv baac dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv fanh tiux yuoqc, fai mbuo gorngv, meih naaic hnangv fanh tiux yuoqc nor. Fu'jueiv mv baan mbuo buatc jiex fanh tiux yuoqc nyei fai? Fanh tiux yuoqc benx yietc nyungc miev, benx njimv, normh muonc nyei. Meih mv kuatv ninh nyei ziangh hoc, normh nyiemz nyei, hnyaav hnyaav wuov. Mv baac da'faanh haaix zanc meih yietv dongz ninh, yietv kuatv ninh ziouc liemh zeih nyaux, nyaux daaih haaix jangx oix nqaai aqv nor. Haaix jangx ninh nyei nzungh naaic zuqc baeng cuotv daaih bun nyutc pui liuz nyungc wuov. Mbuo gorngv fanh tiux yuoqc, naaiv se benx waac-beiv orqc. Mbuo beiv taux mienh liemh zeih, liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih hnangv wuov nor nyungc wuov. Muoqv mv duqv, liemh zeih yietv gorngv ziouc liemh zeih nyiemv fai liemh zeih butv qiex wuov nyungc mienh wuov. Mbuo gorngv, a'hnangv fanh tiux yuoqc nor, liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih zoux, liemh zeih duqv wuov nyungc wuov orqc. Siepv haic wuov nyungc wuov, yietv kuatv yietv nyaux mienh nyungc wuov. Liemh zeih kuatv liemh zeih nyaux, mbuo hnangv naaic gorngv orqc, se fanh tiux yuoqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jangx taux zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, maaih maiv yietc hnoi njien-youh, longc douc ziex jienv yiem nyouh. Hnoi-hnoi wuom mueiz zuqc liouh yiem nyouh, nzauh ndongc haaix meih maiv dorngx kouv, weic laaix meih hiuv Tin-Hungh. Za'gengh korv-lienh mbuo nyei loz-maengc, jiex daaih kungx hnamv zoux waaic, yaac maiv oix hnamv zoux longx. Ih hnoi bun mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh, zungv longc mbuo benx ninh hnamv nyei oc. Mangc gaax Tin-Hungh nyouv ndongc naaiv ndaauv, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh daanh faanv mbuo daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun mbuo nyei maengc baengh orn. Oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Mangc gaax Tin-Hungh nyouv ndongc naaiv ndaauv, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih nqemh daanh faanv mbuo daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun mbuo nyei maengc baengh orn. Oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baamh nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang hlaax, gengh maaih hengx yiem mbuo tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux kungx maaih zien-zien nyei nduqc dauh Ziouv hnangv. Tin-Hungh se cing-nzengc wuov dauh. Ninh oix zoux nyei nyungc-nyungc benx cing-nzengc nyei. Hnyouv, lingh wuonh, mbuo nyei sin, nyungc-nyungc oix zuqc cing-nzengc nyei puix ninh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux orqc, Ziouv se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh. Ziouv ganh aengx haaix jangx daaih donv ninh mbuo, aengx daaih baav nzunc ninh mbuo, aengx daaih mbuox nzunc ninh mbuo wuov nyungc, Yie dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic meih mbuo se yietc liuz yiem wuov zoux nouh nyei ziangh hoc, mbuo zoux nouh daaih 400 lengh hnyangx aqv. Mv baac yie se daaih dorh daaih njoux meih mbuo yiem zoux nouh nyei wuov nyungc deic-bung cuotv daaih bungx nqoi meih mbuo wuov dauh Ziouv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx mingh zaangc nyiec nyei zienh. Hnangv deix nor haih maaih nyiec nyei zienh? Nyiec nyei zienh se benx ndau waac mbuo baamh mienh ganh hnamv daaih, dongh naaiv nyungc aqv, lingh aqv. Dongh naaiv nyungc mbuo zaangc jienv nor daaix wangc siangx haic aqv. Dongh naaiv nyungc daaih mbuo zaangc jienv nor za'gengh zoux nyungc zoux duqv jiex, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv ziouc. Dongh mbuo zaangc jienv wuov nyungc nor daaih daaix yaauc jiex. Mv gunv mbuo zungv maiv hiuv duqv ninh, mv baac haiz mienh gorngv, buatc Janx gorngv, mbuo ziouc gan jienv zoux. Mbuo zoux jiex nyei fai? Zinh ndaangc mbuo mienh mbuo gorngv mbuo zaangc ong-taaix. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ong-taaix zaangc. Yie mv haih mingh zaangc meih nyei, meih yaac mv haih daaih zaangc mv nyei, zeiz nyei saah? Mv baac ih zanc mbuo siang-mienh, siang-baan fu'jueiv cuotv mungv mingh njiec taux Janx nyei dorngx, mbuo mingh caux Janx yiem, buatc Janx nanv miuc, mbuo yaac oix gan jienv ninh mbuo zoux. Buatc Janx dorh miuc daaih ndiux jienv jaang-ndiev, mbuo yaac oix ndiux. Buatc ninh mbuo dorh daaih an jienv ninh mbuo nyei mbuoqc, mbuo yaac dorh daaih an jienv mbuoqc. Buatc ninh mbuo dorh daaih sai jienv jaaiv, mbuo yaac oix sai jienv jaaiv. Buatc ninh mbuo dorh daaih dangh jienv buoz-ndoqv, mbuo yaac oix caux jienv ninh mbuo dangh jienv buoz-ndoqv. Buatc ninh mbuo dorh daaih an haaix norm dorngx, hietv jienv wuov baaih gu'nguaaic, mbuo nyei biauv gu'nguaaic maaih norm baaih, mbuo dorh daaih zaangc jienv, dorh daaih an jienv wuov zaangc ninh, baaix ninh. Ziouv daaih donv ninh mbuo hnangv deix nor gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Bun cing gorngv maaih mienh zaangc ganh dauh zienh nyei, Ziouv cingx daaih zuqc hnangv naaic gorngv. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem lungh gu'nguaaic, yiem ndau ga'ndiev fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz nyei haaix nyungc fangx yaac baac, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Ziouv nzaeng jienv meih mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo maaih jaa, mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh, mbuo gorngv taux nzaeng joux waac mbuo hiuv aqv. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie hnyouv longx haic, yie hnyouv jangv haic, yie benx ndau waac mv qiex jiez mienh, yie mv haih nzorng mienh, yie mv haih hemx mienh. Hnangv naaic nyei auv mbuo longc yaac caux jienv yie juangc jienv longc duqv nyei fai? Cuotv liuz yie yaac aengx maaih ganh dauh zoux nqox duqv nyei. Cuotv liuz caux yie yiem aengx mingh caux ganh dauh m'jangc dorn yiem duqv nyei. Mv mingh yiem mv baac mingh caux ninh bueix duqv nyei, mbuo oix nyei fai? Mv maaih haaix dauh zoux yaac mv maaih haaix dauh oix, zeiz nyei saah? Se gorngv maaih mienh zoux, m'deix i hmuangv mienh ziouc maaih sic cuotv aqv. Ninh mbuo mv haih juangc jienv yietc liuz yiem. Weic zuqc mbuo mienh mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv, mv laanh mienh benx yie nyei mienh mi'aqv. Yiem mbuo gorngv ziangh, yiem mbuo mbenc hnaangx wuov hnoi, mbuo mbuox mienh camv, cingv mienh camv daaih caux mbuo zoux zorng-zengx, heuc ninh mbuo yietc zungv daaih zueiz jienv caux mbuo, buatc mbuo gorngv, mbuo se benx i hmuangv mi'aqv. Yiem naaiv jiex mv dauh m'jangc dorn mv maaih leiz mingh longc ganh dauh sieqv. Mv dauh m'sieqv dorn mv maaih leiz mingh longc ganh dauh dorn. Ganh dauh mienh yaac mv maaih leiz daaih zorqv mv nyei mienh mingh. Yie cingv mbuo daaih nyanc hnaangx weic bun meih mbuo tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie mbuo benx i hmuangv mi'aqv oc. Hnangv naaic se gorngv yie zoux sic mv horpc nyei m'jangc dorn ninh haih nzaeng yie, fai yie buatc nyei m'jangc dorn zoux sic daaih haaix jangx maiv nangc doix nyungc, yie yaac maiv oix yie haiz nzaeng nyei. Tin-Hungh gorngv, yie nzaeng jienv meih mbuo. Mv baac se gorngv mbuo oix bingx jienv cuotv mingh hienx, ninh yaac maaih leiz zoux nyungc-nyungc daaih laanh mbuo nyei jauv zeiz nyei saah. Yiem naaiv Ziouv gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Ninh gorngv jienv mingh lauh dangh nor ninh dorh daaih beiv jienv haaix jangx i hmuangv. Ziouv zoux mbuo nyei m'jangc dorn, sienx ninh nyei mienh benx ninh nyei m'sieqv dorn. Hnangv naaic se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh m'sieqv dorn, se gorngv mbuo benx ninh nyei auv fai benx ninh m'sieqv dorn, mbuo corc se aengx liouh hnyouv mingh hienx ganh dauh, aengx maaih hnyouv mingh hanc ganh dauh, aengx maaih hnyouv aengx oix mingh zoux mv benx nyei sic. Meih mbuo hnamv daaih mv dauh auv se horpc nyei fai? Ninh zoux daaih nyei sic zeiz jauv nyei fai? Mbuo zoux nqox nyei mienh se gorngv mbuo nyei auv bingx jienv mingh hienx, mv zuqc gorngv hienx lorqc, bingx jienv mingh taux ganh dauh mienh nyei m'jangc dorn, bun ninh mbuo ganh i dauh yiem, fai bun ninh mbuo nitv fatv nyei, mv gunv maaih haaix nyungc yaac baac, mbuo maiv oix aqv, zeiz nyei saah? Ziouv yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaic ninh se daaih jaa waac, ninh daaih donv waac I^saa^laa^en Mienh gorngv, cuotv liuz yie mv dungx zaangc ganh dauh zienh oc, weic zuqc yie se dongh wuov dorh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, mv bun mbuo zoux nouh wuov dauh wuov. Yie zuoqc mbuo nzuonx daaih, yie maaiz mbuo daaih daqc. Mbuo mv dungx aengx mingh zoux ganh nyungc dongh wuov, aengx mingh bun, zorqv mbuo nyei hnyouv mingh bun ganh dauh. Mbuo oix zuqc zunv dingc hnyouv gan yie, muangx yie nyei waac, weic zuqc yie se hnamv meih mbuo yaac njoux meih mbuo wuov dauh Ziouv. Mv dungx weic mbuo ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Mv gunv yiem gu'nguaaic lungh nyei, yiem ga'ndiev ndau nyei, yiem ndau-ndiev nyei fai yiem wuom ga'ndiev nyei, mv dungx zoux. Ninh gorngv maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo, maiv oix bun meih mbuo mingh cuotv mingh zaangc ga'nyiec nyei zienh, dongh wuov maiv zeiz zien nyei wuov nyungc zienh. Ga'nyiec nyei zienh se baamh mienh ganh orn daaih, baamh mienh ganh zeix cuotv daaih nyei zienh, baamh mienh ganh nyei buoz-dauh, baamh mienh ganh nyei congx-mengh zoux cuotv daaih nyei ga'naaiv. Maiv zeiz baamh mienh nyei haaix nyungc ga'naaiv congx-mengh aengx gauh yaauc Tin-Hungh nyei, zeiz nyei saah? Baamh mienh nyei hnamv nyei jauv maiv haih gauh yaauc Tin-Hungh nyei. Dongh mbuo zoux cuotv daaih nyei zienh maiv haih njoux mbuo, muangx maiv haiz. Jiex daaih gorngv taux naaiv nyungc zienh se maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih mba'zorng mv baac mv haih hnormv ndaang, maaih nzuih baengx maiv haih gorngv waac, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz, maaih buoz-zaux mv baac maiv haih dongz, maiv haih yangh jauv. Ziouv nzaeng jienv meih. Se gorngv meih maaih hnyouv caux aengx bun ganh nyungc nyei zienh, meih buangh haaix nyungc nyei sic meih mv haih daaih guaix Tin-Hungh oc, weic zuqc Ziouv gorngv mi'aqv, gorngv mv dungx zoux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiex guanh Ziouv zeiz ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeix dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mbienv ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeix cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv gauh, meih mauv mingh pien haaix ndau, zunc dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei muoz-doic, Ziouv benx nduqc dauh zien nyei Tin-Hungh, ninh se daaih heuc mbuo maiv dungx mingh zaangc nyeic nyei zienh. Nyeic nyei zienh se mbuo waac daaih, longc zeiv longc batv waac daaih, longc nie, longc nie-zun nanv daaih, doz daaih. Mbuo longc nzuqc pai daaih, longc zuqc zuqc daaih. Maaih ziex nyungc zienh mbuo ganh haih zoux cuotv daaih. Maaih deix mbuo maiv haih zoux, mv baac mbuo mingh maaiz daaih. Maaih haaix nyungc zienh mbuo haih maaiz duqv ndutv? Zien nyei Tin-Hungh meih mv haih maaiz. Meih zorqv meih nyei yietc zungv nyei zinh zoih maaiz, mv baac maaiz mv ndutv zien Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv ninh gorngv ninh nzaeng jienv meih mbuo. Mbuo hnangv deix nor haih mingh hienx ga'nyiec nyei zien? Mbuo hnangv deix nor haih maaih hnyouv bun ga'nyiec nyei? Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo maaih mbu'ziex nyungc orqc. Se gorngv beiv hnangv yie sienx jienv, mv baac nyei hnyouv corc haiz mv ndortv ndoqv nyei sienx. Haiz mienh gorngv taux, se gorngv meih nyei norm baengc meih oix ndutv nor, meih oix zuqc daix jai, meih oix zuqc lorz hungh diuv dorh mingh doz daaih, mingh ziec bun dangh mv dauh zienh, nor meih norm baengc longx aqv. Fai mienh gorngv mbuox meih, meih nyei buoz haaix zanc yaac mun jienv naaic, naaic baamz hnangv lorqc, oix zuqc lorz mienh daaih tengx jaiv dangh. Fai mangc gaax meih zoux mv nyungc ga'naaiv haaix zanc yaac hnangv nor, naaic meih setv haaix nyungc-nyungc wuov, oix zuqc mingh cingv mienh daaih tengx meih jaiv dangh norm setv. Ih zanc meih buangh deix sic naaiv nziex laaix meih zinh ndaangc meih houv jiex wuov saah, meih nyei houv jiex haaix nyungc nyunc wuov, hnangv naaic nor meih oix zuqc jaauv dangh. Mienh gorngv ih hnoi mv kuv zoux, zoux liuz maiv yaauc, ov, hnangv naaic yie yaac mv zoux. Mienh gorngv ih hnoi oix zuqc mingh wuov ndiev caux ninh mbuo buov hung, yie yaac mingh. Da'faanh mienh gorngv oix zuqc zoux hnangv haaix nor zoux, zoux liuz longx, zoux liuz yaauc, mbuo ei jienv zoux. Naaiv se beiv hnangv mbuo mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo se maiv zeiz zaangc ninh hnangv mbuo aengx mingh zaangc nyiec nyei zienh. Mienh hnangv haaix gorngv mbuo hnangv wuov zoux. Loz-hnoi mienh gorngv daaih nyei gouv-laic haeqv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo maiv doic bungx dingc hnyouv sienx mbuo dauh Tin-Hungh. Loz-hnoi nyei maaih loz-hnoi nyei leiz ndoh. Ih jaax nyei mienh, se gorngv beiv hnangv meih mbuo mingh yiem Meiv Guoqv nyei mienh, yiem Canada nyei mienh, yiem yangh yinh deic-bung nyei mienh, ziex norm guoqv, mv gunv yiem Kaeqv deic nyei, yiem Vietnam nyei, yiem Janx-Laauv nyei, yiem Janx-Taiv nyei, yiem Sweden, yiem wuov jiex ninh mbuo nyei Faa^lang^setc nyei yietc zungv, se gorngv yiem ganh norm guoqv suiv mingh, domh mienh corc maaih loz-leiz, ninh mbuo mv haih la'kuqv nzengc, ninh mbuo corc ei jienv zoux. Mv baac se gorngv yiem wuov cuotv seix nyei fu'jueiv, ninh mbuo yiem wuov hlo daaih, ninh mbuo buatc naaic nyei janx zoux haaix nyungc ninh mbuo haih zuotc jienv deix janx zoux. I^yipv Mienh yiem I^yipv Deic-Bung lauh, camv doic mienh. Hnamv daaih ninh mbuo buatc I^yipv Mienh baaix haaix nyungc yaac baac ninh mbuo gan jienv baaix. Buatc I^yipv Mienh zaangc mungz, ninh mbuo yaac gan jienv zaangc. Buatc I^yipv Mienh baaix naaiv aav ndaaih, ninh mbuo gan jienv baaix. Buatc I^yipv Mienh dorh naang daaih zoux ninh mbuo nyei tin-hungh, ninh mbuo yaac gamh nziex yaac caux jienv taaih. Mbuo mienh zanc-zanc jienh gorngv, meih mv sienx mv baac meih mv dungx mangc piex. Meih mv sienx mv baac meih mv dungx zoux, mv kuv zoux, mv kuv gorngv. Maiv horpc zuqc gorngv, maiv horpc zuqc zoux se duqv nyei, mv baac gorngv maiv kuh naaic mv maaih haaix nyungc gorngv mv kuh zoux. Mbuo ganh horpc zuqc gorngv, hiuv gorngv naaiv se horpc zuqc zoux fai horpc zuqc gorngv nyei fai, gorngv liuz zuiz zuiz mienh nyei fai, hnangv nor hnangv. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo domh mienh zoux, mbuo mv njaaux fu'jueiv nor, fu'jueiv yaac mv hiuv duqv haih gan jienv mbuo zoux. I^yipv Mienh zoux nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo mienh camv, benx ninh mbuo nyei deic-bung. I^saa^laa^en Mienh mangc ninh mbuo, haiz ninh mbuo gorngv nyei, mangc ninh mbuo zoux nyei sic, yiem naaic lauh deix ninh mbuo sienx fim ziouc manc-manc manc-manc mau jienv njiec, ziouc zuotc yiem naaic deic-bung nyei mienh zoux nyei, sienx nyei. Weic naaiv Ziouv cingx daaih zuqc donv ninh mbuo, Yie benx mbuo nyei Tin-Hungh oc. Yie benx mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mv dungx la'guaih mingh zaangc nyiec nyei zienh, mv dungx mingh baaix naaic deix miuc-fangx. Bun cing gorngv I^yipv Mienh gu'nguaaic lungh nyei ga'naaiv yaac baaix, yiem ga'ndiev ndau nyei yaac baaix, yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei yaac baaix, ga'ndiev wuom ga'ndiev nyei ga'naaiv yaac baaix. Ziouv gorngv mbuo mv dungx gueic njiec baaix. Mienh muoz-doic, mbuo nyei sieqv mingh dorng jaa bieqc zuqc mv sienx nyei mienh nyei biauv fai? Meih mbuo bun mbuo nyei sieqv nyei cing-mborqc gueic njiec baaix ninh mbuo nyei mienh baaih fai? Mbuo nyei dorn mingh longc zuqc janx, mbuo nyei janx-nyaam janx-mbuangz dorh jienv ninh mbuo mingh buov hung bun haaix dauh zienh nyei fai? Mbuo za'gengh duqv ngaengc mbuo caux Tin-Hungh ngaengc jienv mv bun mbuo nyei fu'jueiv mingh bieqc zuqc naaiv nyungc biauv nyei fai? Mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv zien nyei Tin-Hungh dongh aa ong aa gux mbuo nyei domh mienh sienx za'gengh zien wuov dauh se benx naaiv dauh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv njaaux, ninh mbuo mv hiuv duqv zien Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih faix nyei ziangh hoc, mbuo mv njaaux ninh mbuo gorngv, mv dauh aa die, mv dauh aa maa, mv dauh aa dorc, mv dauh aa ong aa gux, mv dauh aa gou, mv dauh baeqv, mv dauh juoh, fu'jueiv hiuv nyei fai? Fu'jueiv mv hiuv haaix dauh benx ninh nyei haaix nyungc ga'naaiv ninh mv hiuv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, mv dauh heuc haaix nyungc, mv dauh heuc haaix nyungc, mv dauh benx haaix nyungc, mv dauh benx haaix nyungc. Mbuo haih zuotc nyiec nyei. Nzunc baav mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yaac maaih mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mangc mv buatc, haaix zanc mingh zoux leiz-baaix yaac liemh mv buatc Tin-Hungh. Mbuo mv baac horpc zuqc zoux norm fangx, nanv norm miuc daaih hnangv nyei an jienv wuov ndaangc, bun mbuo haaix zanc bieqc mingh yaac buatc jienv nyei wuov nyungc wuov. Mv baac Ging-Sou gorngv, maiv dungx zoux, maiv dungx zaangc, yaac maiv dungx dorh haaix nyungc nanv daaih div ninh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Ninh mv zeiz hnangv mbuo mienh nor maaih hmien fangx, maaih mouv zeiv bun mbuo haih nanv duqv cuotv daaih. Ziouv cingx daaih hatc mbuo maiv dungx zoux. Ziouv yaac nzaeng jienv mbuo. Se gorngv Ziouv nzaeng mbuo nor, bun cing gorngv mbuo zoux nyei maiv horpc, ninh za'gengh oix ngaengc nyei. Ninh gorngv, ninh nzaeng jienv mbuo, ninh gorngv, Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Buo biei doic caux 1000 doic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh hnamv mienh korv-lienh mienh wuov diuc hnyouv gauh camv jiex, zeiz nyei saah? Benx cin. Mv baac dongh ninh buatc mienh zoux mv horpc, horpc zuqc dingc zuiz nyei, buo biei doic. Se gorngv buo biei doic maiv nangc lauh, mv baac meih oix zuqc hnangv nor nyei fai? Yietc doic mbuo yaac mv oix buangh, zeiz nyei saah? Mbuo maiv oix Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo mv doic mienh se gorngv dorngc haaix nyungc, mbuo zipv liuz duqv, mbuo mv oix bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun aengx zipv jienv mingh wuov douc. Naaiv se oix zuqc faix fim. Mbuo ganh oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo zaangc naaiv dauh zienh se benx zien nyei wuov dauh. Mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo zanc-zanc duqv haiz, bun ninh mbuo duqv hiuv liuz, bun ninh mbuo za'gengh dingc hnyouv nyei gan mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Nqa'haav hingv mbuo mv maaih maengc yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo corc gan jienv naaiv dauh Ziouv. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, bungx dingc hnyouv zaangc mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc. O Ziouv Yesu, maiv haih kuv fienx mbuox meih, mbuox meih zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux nyei waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac gengh maaih hnoi duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc nyungc zingx mingh taux haaix ndau, maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hnoi, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei yaac gengh maiv hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hnoi, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Fiou jienv yiem gorngv daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix? Meih zoux longx, maaih Ziouv haih tengx. Daanh faanh mbuo oix yaac gengh maiv hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deic nyuoqc mingh yaac hnamv nzuonx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.